De nuevo ha cautivado a todo Estados Unidos mediante el amor de Jesucristo, la cantata navideña, rompiendo los 3 años de pausa, ha vuelto, empezando en Nueva Jersey, Washington, Seattle, Chicago, Denver, Anchorage, Las Vegas, Albuquerque, Houston, Atlanta, pasando por las principales ciudades hasta Miami. En 25 ciudades han podido recibir la cantata navideña, entre ellos en Akron, Omaha, Spokane, Sacramento, Tulsa, en 5 ciudades. En este año se ha realizado por primera vez la cantata navideña y en medio de mucha dificultad y carga, Dios ha reunido todas las condiciones en esta ocasión. Especialmente en esta cantata navideña, los pastores de CLF que se han conectado ha sido de gran apoyo. Como si fuese algo suyo, ellos enteraron su tiempo y su corazón. También nos han permitido a voluntarios y a personas y nos han prestado sus carros e iglesias, todos ellos en sus ciudades. Este evangelio puro que se anuncia en su ciudad, el evangelio del perdón del pecado deseaba que se anuncie en su ciudad. No solamente ello, esta cantata navideña que había dado la felicidad en medio del COVID, en medio de organizaciones y en canales, todos nos ayudaron para este evento. En varios canales y revistas, en cientos de ocasiones han dado anuncio de esta cantata. Mediante escuela, en cada familia se ha dado las invitaciones. Junto con los universitarios y jóvenes, se ha realizado servicios voluntariados con ellos y en New Jersey, en Cargy, hemos dado el certificado de agradecimiento a ellos. Desde Albuquerque, el fundador, Pastor Oxupar, se ha unido al programa. Mediante la cantata navideña, había dado la esperanza y el consuelo, y el Pastor Oxupar, que va escribiendo una nueva historia. Parlamentarios, embajadores, representantes de denominaciones han venido a encontrarse con el Pastor Oxupar y oír el Evangelio. Además, en el canal ABC, en el canal, el radio más grande de Albuquerque, Buenas Nuevas, como también CTN, Atlanta 57, varios canales de televisión y radio de gran influencia invitaron al Pastor Oxupar y el Evangelio y el ministerio que el pastor anunciaba, como también ellos entrevistaron esta cantata navideña. Antes del evento, en la recepción de los formadores, estaban los educadores, como también los educadores de los indios. Varios líderes en cada ámbito iban compartiendo el interés acerca de la juventud. En este lugar, el pastor Oxupar dijo cómo se formaba el mundo del corazón y cómo cambiaba la juventud y cómo podría cambiar el mundo entero. Había sembrado aquello en el corazón de ellos. Antes del evento, el lobby que se llenó por los ciudadanos. Había espectadores que venían por primera vez la cantata, como también había públicos que esperaron 3 años y en medio del gozo entraron al lugar del evento en esta tierra. El inicio de la Navidad que se inició, el primer telón que habla del nacimiento de Jesús y en el regalo de Navidad, el papá que estaba lleno de trabajo en lugar de un obsequio de Navidad. En el tercer escenario, que alababan a Dios. En este escenario que se llenó, el evento lloraba, se conmovía y de tal manera estaban agradecidos al coro y la cantata navideña que había llenado el corazón de ellos. El pastor Oxupar abrió el corazón y había dicho cómo nuestro pecado mediante Jesucristo fue lavado perfectamente. Y el público, con amén, aplausos, iban aceptando el gozo verdadero de la Navidad. El libro que estaba en las manos del público, el sentido verdadero del día de reposo, Este camino a la felicidad largo y corto, mediante este libro, dará frutos del Evangelio. Y nos comprometimos en encontrarnos el año que viene. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad a todos, feliz Navidad. Vengan el año que viene. ¿Cómo están, señores? Es el seminario bíblico junto con el pastor Oxupar. Estamos en la hora de la mañana. Ayer nosotros hemos empezado el seminario bíblico aquí. Ayer el pastor habló acerca de un hombre alcohólico. Cuando uno toma mucho, toda la noche, durante un año entero, cuando vemos a aquellas personas, ustedes le dicen para que tomen o le dicen para que dejen de tomar. Pero el pastor, cuando iba hablando a aquella persona acerca de la palabra de Dios, le habló. Dios, cuando mira a usted, dice que usted es perfecto. No le dijo que tome o que deje de tomar, únicamente le habló la palabra de Dios. Y aquella persona aceptó esa palabra. ¡Qué increíble! Dejó de tomar y vivió una nueva vida. Y él comenzó a realizar el ministerio pastoral. Y el pastor nos contó aquello. En la palabra de Dios, lo grandioso, hay un gran poder. En esta mañana, la palabra de Dios que se anunciará. Todos espero que cambien y que tengan un momento bendito y feliz. Hoy en esta mañana, antes de que se inicie el seminario bíblico, vamos a orar. Es el encargado de la región de Rusia, Pastor Kyu Yun Cho. Todos vamos a orar. Dios Padre que está vivo, le agradecemos su gracia. Esta gran campaña de Seúl nos lo ha permitido y mediante su siervo a nosotros ha anunciado la palabra clara de Dios. Y los que oyen esta palabra, esto viene a ser poder y abre el corazón de ellos y dentro del corazón de ellos, cautivado en medio del pensamiento, en medio del pecado, amarrado en medio de la ley. Ellos despojándose de aquella vida de fe en el que están cansados, obteniendo la paz, la libertad, con poder. Señor, queremos que usted obre. Hace poco, nosotros, lo que ha surgido en Israel, hemos visto la manifestación de Dios. En la tierra de Israel, miles de judíos amarrados a la ley continuamente está tratando de cumplir la ley. Ellos, aunque realmente sienten el cansancio, no pueden despojarse. Amarrado a la ley, vemos cómo viven. Pero Dios a nosotros de antemano nos ha dado el nuevo pacto. Ayer también mediante el siervo ha sido anunciado la palabra del nuevo pacto. Dios ahora dice que no podemos estar mediante la ley, sino que nos merecemos únicamente la maldición y destrucción, pero nos ha dado el nuevo pacto, por lo cual ha dado el perdón de nuestros pecados, como también dice que no se acordará más de nuestro pecado. El hombre que se encontró con ladrones nada podía hacer de por sí. El buen samaritano se acercó a él y mediante aquella gracia recibió la salvación. En este lugar, cada una de las personas delante de Dios por el pecado, no podemos menos que ser destruidos. Somos hombres que se han encontrado con ladrones y el Señor Jesucristo, la gracia que se ha logrado para que puedan hallarlo. Queremos que obre con poder. Señor amado, mediante el siervo queremos que enteramente nos hable y en el corazón de las personas que oyen. Queremos que eso sea poder y que la palabra llegue al corazón de ellos y que puedan obtener la paz en el corazón de ellos, en el exterior, como también muchos pastores están participando. En el corazón de ellos queremos que se erija la palabra, que se erija el Señor y que sean uno con el Señor. Señor, le glorificamos a usted. Oramos en nombre del Señor Jesús. Amén. Nuestro seminario no solamente se realiza en Corea, en el mundo entero nos acompaña, como también Representa a ese país. Los pastores líderes también están, nos acompañan. Hoy en esta mañana, algunos les queremos presentar. Él vino de Fiji, Iglesia del Evangelio, el representante de la Iglesia del Evangelio de Fiji, Samione Tugi. Vamos a darle un gran aplauso. Les saludamos desde Fiji. Si no conocen Fiji, está a una distancia de 10.000 kilómetros. Para venir aquí tardé 20 horas. Estoy muy feliz de estar con ustedes. Yo prediqué en Fiji durante 40 años. Pastor Oxupar vino a Mila hace como 2 o 3 meses atrás. En ese momento cambió la manera en que yo veía a la gente. Además, cambió toda la manera de ver todas las cosas. Cambió la manera de ver a mis hijos, a mi familia. Porque siempre yo pensaba que tenía que hacer algo para ir al cielo. Pero el pastor Oxupar dijo que no tenemos que hacerlo por nuestra obra, que únicamente Dios, lo que Él hace mediante por ello es, entonces yo soy muy feliz. Yo mientras que iba creciendo en una familia, nosotros siempre dormíamos antes de dormir. Y antes de dormir siempre confesábamos nuestros pecados. Pero yo sé que nuestro pecado una vez para siempre ha sido resuelto. Ya no hace falta que nos preocupemos por el pecado, porque Jesús llevó nuestro pecado una vez para siempre. Yo ahora soy feliz. Yo predicando a los hermanos y hermanas, yo voy contando en la iglesia que la única manera para ir al cielo es Jesús. No es por tu esfuerzo. Yo soy justo ahora por Dios y estoy feliz de estar aquí con ustedes en esta conferencia para aprender más. Quisiera volver y predicar acerca de Jesús y contar qué es lo que ha hecho Jesús. Y de esta manera les doy las felicitaciones por los 60 años. Y cuando acabe esta campaña, cuéntele a la familia, a sus amigos, a toda la gente que Jesús les ama. Gracias. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. Vamos a presentarle a una persona más. Ha venido de África. Es la Iglesia Bautista Malawi, el presidente general, Pastor Daliso Matequeña. Vamos a darle un gran aplauso. Buenos días. El que pueda estar delante de ustedes es un gran honor. Les saludo de Malawi, África. Yo me llamo Pastor Matequeña, soy el presidente de la Iglesia Bautista de Malawi. Yo me encontré en marzo del año pasado a Pastor Oxupar. Él vino a Malawi para el CLF. Él nos habló acerca. Nosotros anunciamos la palabra del juicio, pero Él nos trasladó hacia la palabra de la esperanza. De esta manera, había volcado a Malawi. Muchos predicadores hablan del juicio, pero Romanos 3, 23, 24, realmente cuando el pastor anunció acerca de aquella palabra, nos trasladó hacia el 24, eso fue de gran poder. Hemos sido justificados por su gracia. Por ello, ha hecho para que se encienda nuestro corazón. Y los pastores, después de que termine esta campaña, hemos compartido acerca de este mensaje. Y de esa manera, cuando acabó la campaña, compartíamos sobre el mensaje y dijimos, mediante el hombre de Dios, esta palabra que hemos oído ha sido maravilloso. Él es un hombre humilde de Dios. De esa manera, al día siguiente, al presidente de Malawi, el pastor Oxupar había sido invitado por él. En todo nuestro país hemos hablado acerca del hombre de Dios, Pastor Oxupar, y cuán poderoso era su palabra. Por el hombre de Dios, continuamente seguimos orando. Por lo cual, Dios, Corea es un país bendito porque tiene al siervo de Dios verdadero. Por el pastor Oxupar, el mundo entero es bendito. Es tan bendito que este hombre humilde de Dios pueda estar en nuestra misma generación. Que Dios le bendiga. Gracias. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. La palabra de Dios es tan claro. La palabra de la Biblia es tan exacto. Y por ello, el corazón de todas las personas del mundo va cambiando y nos lleva hacia la salvación. Estamos agradecidos, es bendito. En esta hora, mediante el himno del coro Gracia, queremos llenar nuestro corazón. El primer programa es el solo, es la soprano Suyeon Lee. Es incomparable aquel nombre. Vamos a darle un gran aplauso. Sí, un gran aplauso. El coro Gracias cada año realiza el tour de la cantata en Estados Unidos, recorre todo Estados Unidos y realiza el evento de la cantata. Durante los 2 años de la pandemia no hemos podido hacer la cantata, pero en esta ocasión, en este otoño, mediante el tour de la cantata hemos ido a 25 ciudades. Anteriormente una familia había visitado la cantata. ¿Cómo es que usted vino? Que tenía su testamento en la abuela antes de que la abuela muriese, le dijo que al hijo que vea la cantata navideña. No sabía por qué le dijo eso cuando él vino, vio la cantata, oyó la palabra del Evangelio. Ah, ¿por qué mi abuela me dijo esto? Allí entendió. Continuamente por el Evangelio va cantando. Hoy también el coro Gracias con el himno bello nos acompaña. Es el dueto del piano, es el pianista Seok-Sungwan, Hwang Shin-hye, William Tell o Tu Fidelidad. Vamos a darle un gran aplauso. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. El coro Gracias ahora es el mejor coro del mundo y recibe el amor de mucha gente, no solamente en el país, en Alemania. El concurso conocido a nivel mundial, Marco Dorf, obtuvo el mejor premio. Es el único coro coreano que obtuvo tal premio. Recibe el amor de mucha gente. En donde fuese, si se anuncia el Evangelio, ellos lo acompañan y están cantando por el Evangelio, por lo cual Dios le permite una canción, una voz mucho más bella. En esta mañana también, con un himno bello, les deleitará 3 canciones. La canción de la victoria, día tras día. Utenga, 3 canciones. La conducción nos hará la conductora Eun-Suk Park. Vamos a darle un gran aplauso al coro Gracias. Tono Shin-jeok del coro Gracias. La canción que le cantaremos es día tras día, las veces que respiramos. La melodía, la armonía es bello. Sin embargo, el corazón de Jesús dentro de la letra es bello en esta canción. Mediante las manos piadosas del Señor siempre nos da lo bueno. En medio del dolor, gozo, en medio del esfuerzo, descanso, cuando abrimos los ojos a la mañana, respiramos, mientras que caminamos, las manos del Señor nos da lo mejor. A veces, en medio de la dificultad, profundamente nos hace sentir el amor del Señor. Hoy también dentro de ese amor somos felices, estamos agradecidos y alabamos al Señor. Muchas gracias. What's up? Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso al coro. Gracias. Cada momento, con un himno bello, nos acompaña el coro. Gracias. En esta hora nosotros vamos a tener un momento para oír la palabra de Dios. Es el pastor expositor de este seminario bíblico, el pastor Oxupar. Ha fundado el CLF, la Fraternidad de Líderes Cristianos, en más de 120 países. 900.000 pastores nos acompaña y la palabra que cada momento se anuncia, como también mediante varias actividades en cada lugar del mundo, fuertemente anuncia la palabra del Evangelio. En este momento, mediante el Internet, mediante varios medios, formamos, tenemos la educación y el corazón de los cristianos mediante el Evangelio, con la palabra preciosa de Dios los guiamos. Entonces, el pastor expositor, Pastor Oxupar, vamos a darle un gran aplauso. ¿Cómo están? Bienvenida kasunkichis. Manchay k'acha piensarikunchis Jesuspi sutinpi Jesuspata chay allin sumaq. Kunan día qhawarisunchis kay San Lucas nisqa 15 chijllayninpitaq 11mantapacha 32kama ñawirispa kasunchis. Nisqa uj runa kapusqa wawasnin iskay. Chay sullk'a wawan nisqa papasuy qupuway tukuy herenciay imacha tukawan chayta. Chanta kay wawan wakichikuspa tukuy chay qusqanta papasunta apakapuytawan karunchakuspa ripusqa. Chayta karu llaqtaman chayaspari chay llaqtaman chayamuspa kasqa yarqhay. Chaypitaq mana nima ruway atispa khuchista ima qhawaspa pay kasqa chanta pay yuyarikuytawan nisqa papasuypaq wasinpi hasta peonesninpis sumaq mikhusqa kanku. Kutisaq nuqa wasiyman papasuy mana nuqa huchallini cielowan qanwan ima mana kutimunaypaq hina atikuspa hinachu pero chanta pay ajinata kutispa kasqa yuyaychakuytawan chayasaspataq papasun karumantapacha rikuspa uqllayusqa imuch'ayusqataq wawanta. Chanta nisqa kay wawan papasuy mana nuqa as allinchu kani mana pero kay papasun nisqa kay waway kutimun fiestata ruwasunchis uj hatun wakata ima ñak'asunchis nisqa. Imaraykuchus kay waway wañusqa kasarqa kunan chayamuspa kan. Kay 24 ñawirisunchis. Imaynalla kasankichis tukuy qankuna. Nuqanchis mana qankuna hamunkichischu uj ujina nuqanchis hamuspa kanchis kay Dios tata ñawpaqninpi nuqanchis imaynachus kasqanchista yachanchis chayta. Nuqa chay 1944 watapi Japón nisqa llaqtamanta librakuspa karqayku. Nuqa hayt'aspa aspata laduman hina wawaraq kasarqani chaypi ma yacharqanichu uj hamunqa chay wata 1950 nisqapi 25 chay junio killapi chay Corea del Norte nisqamanta chay coreanosta atacaspa kasqanku chay Rusia llaqtamanta chaypitaq nisqanku Corea del Norte atacan chanta Chay guerra pasajtin, chay ch'ajwa pasajtin, nuqa chayajtiy imaraykutaq chaypi askha runas wañuspa karqanku? Chanta nuqa rishajtiy escuelapi askha runa askha wawas mana papasusninpis mamasninpis karqachu wajcha wawas karqanku imaraykuchus chay ch'ajwa guerra kaypi wañuspa kasqanku. Mas allinchu karqa chay kawsay chay tiempopi nuqapis mana kusikuyniyuqchu tarikuspa karqani chay wata 1951 nisqapi chay 12 chay agosto killapi mamay wañupuspa karqa chaymanta kay mamay uj tutamanta jamushaspa bañomanta kutimuytawan ay mas allinchu tarikuni nispa nerqa chanta risqa kasqa hospitalman may yacharqaykuchu imamantachus unqusqa kasqanta chay 15 días pasasqanmantaña mamay wañupuspa karqa. Chanta nuqa rikuspa karqani mamay imaynatachus wañupusqanta chanta uj qucha jina kasqa chaymantataq qarpaj kayku puquchispa kaj kayku arrozta chay guerra kajtin chay 25 junio killapi chaypi saqespa karqayku chay yaku chay lagunamanta qarpaspa kaj kayku puquchejkunata pero chay watapitaq ch'akipuspa karqa chay manaña atispa karqaykuchu puquchiyta chay arrozta chanta uj mikhojtinrí chay mas yachakuspa jinanchu imaraykuchus nuqaykojta kapuwarqayku uj jatun munay noqaykuman chay Sonsan nisqa llajtapi mask'aspa karqayku arrozllatapis pero mana tariy atirqaykuchu ni arrozllatapis chay Sonsan nisqa llajtapi tiyakuspa karqa tiyay pay uyarisqa paytaj conseguisqa 2 bolsas arrozta allin difícil karqa chaywantaj ruwaspa karqayku chay caldota arrozmanta chaytataq mikhurqayku allinmantapuni nuqayku allin juch'iy kaspa karqa mana mamaypis wañupujtin mana as allinchu tarikuspa karqani mana nuqa yacharqanichu imaynatachus kay kawsay vida mana mamayuq tiyakuspa imaynatachus kawsakuni mana as atirqanichu kayta pero sufrispa karqayku kay hermanoy kuraj rispa karqa cuartelman. Chanta chay pasacalles nisqa karqa chanta nispa niwarqayku as allinta tiyakunanpaj nispa chanta kay papasuy rispa kasqa chanta papasuywan mamaywan papasuywan hermanoywan hermanaywan kuraj hermanay 55 watayuq karqa 4 watayuq karqa aswan sullk'a chay tiempopi tukuy ajinata kawsakuspa karqayku chantarí allin allin llakiy kawsay karqa ancha llarqhaytapis pasaspa karqayku chay uj runa puriy yachaspa chaypi uj runa wakin yarqhaymanta wañuspa karqanku allin jatun nanay karqa chaypi. Uj mana ni mikhuykuspa ni tutamanta ni p'unchay ni arrozpis karqachu mikhuykunapaj chay día noqawan hermanaywan waqaspa kasharqayku sapallayku. Pay mana waqajchu noqaykuj ñawpajniykupi noqayku uj chanta tukuyniyku waqarikuspa puñukapusqayku. Chanta 15 watasman chayaspa noqa suway qallarirqani amigosniywan ujchachakuspa chanta chay trigosta urqhuspa chay pakayuspa chaywan chanta chay trigota chanta as ch'uwanchaytawan tostaspa ima mikhurej kayku chanta chay ajinata ruwaj kayku kay amigosniywan chanta noqa nej kani kay allin juchallatapuni ruwashani nispa. Chanta wajkunamantapis suwaj kayku papasta chanta duraznostapis. Chay iglesianejtataj yachaspa karqani chay tukuy imaqa jucha chanta tiyaj kani juchamanta jucha nispa. Chanta noqa mana yacharqanichu noqa wañusaj chayqa infiernoman risaj imataj kawsay kanman jaqay tiempopi kaspa achay piensasqa karqa noqaykupi noqayku arí yarqhayta pasashanchis pero jatun kajtinchis wawasninchis kajtinchis manaña yarqhayta ajinata tiyasunchu mana wawanchispis ajina yarqhayta pasallankumanpunichu nispa piensaj kayku. Mana noqayojta chay imapis allin yuyayniyku karqachu. Chanta uj tiempomanta hermanoy cuartelta saqesqa chanta papasuy uj tiempomanta kutimuytawan chantarí noqarí chay juchachakuspa chay manzanasta uqharikuspa wajkunasmanta chay waj huertosmanta chay chanta chay cercasqaspis kaj kanku chay uj k'ulluwan jina noqayku urqhuspa chay cercasta ima mana noqayku atej yaykuytapis atejchu kayku pero uj kuti dueño jap'irqawarayku chanta noqayku chaypi manchay rimawaspa kawarayku chanta rispa iglesiaman noqa yacharqani imaynatachus infiernoman rinayta. Si ruwankichis juchata chayqa noqa qhawarikuspa askha juchasniy tiyan pujllaspa amigosniywanpis chanta watejmanta paykunawan ujchachakuspa watejmanta rej kayku chay melonesta duraznosta ima ch'ipiyamoj jina chayrayku juchallej kayku allintapuni. Chanta uj día noqa kay San Lucas 15 15pi kay Bibliamanta chaypi tarikuspa kan palabran Dios tatajta kay Bibliata qhawarispa ñawirispa ari cierto pero noqanchispata sonqonchis imaraykuchus allin karunchakuspa kan kay Bibliamanta. Kunan día askha runas iglesiaman congregakuspa kanku pero noqarí imataj chay aswan cosa kanman noqa ancha juchata ruwani noqa suwani allintapuni noqa allinta llullakuni noqa wañupusaj chayri infiernoman risaj. Ajinata sonqoypi ajina kajtin manchay mas allinchu kaspa nerqa kay Biblia nejtari noqa rejsiy munarqani imaynatachus chaymanta llojsinaypaj, chay juchas pampachakunanpaj. Chanta leespa ñawirispa kay hijo pródigo nisqamanta, kay wawan malgastasqa tukuy ima apasqanta, chanta yarqhay chamojtintaj paypi y chay khuchista qhawajtin mana payman qojchu kanku ni mikhuy mikhunata imallatapis. Chanta pay anchata sufrispa kasqa kay wawan hijo pródigo nisqa. Chanta kay Bibliapi nin munasqa munasqas kay sullk'a wawa kutispa wasinman, papasunpa wasinman. Imaynatataj kutispa kan wasinman? Paypata karqa yarqhaspa karqa, pay mikhuy munarqa chay algarrobas nisqa khuchispata, pero mana aterqachu ni chaytas mikhuyta. Chanta kutispa wasinman papasunpata, imaniytataj munan kay Bibliamanta kay sullk'a wawan? Imaynatataj noqa papasuyman kutisaj? Imaynatataj niyman papasuy nispallapis manaña wawaykichu kaspa nini nispa nisqa? Kay yuyaychakuytawan noqa uj peonniyki jina noqa llank'asaj nispa, ajinata yuyaychakuytawan pay kutisqa. Pero chanta kay papasun imaynataj sonqon paypaj? Payta jap'iyuspa, payta uj much'iytawan jap'ikapusqa, ujllaykuytawan, chanta manchay kusikuy chamusqa. Chanta kay wawan sullk'an nisqa noqa juchallini, manaña noqa wawayki jinachu kani, imaraykuchus juchallini nispa. Pero chanta kay papasun nisqa orqhomuychis sumaj p'acha kasqanta, anillutapis churaykuychis kay wawayman nispa. Chanta wañuchiychis aswan jatun sumaj wira wakatapis, fiesta manchay pasasunchis uj fiestata nispa nisqa. Yachakuna ñawirinchis kay Bibliata chay noqa kani chay sullk'a wawan, kay wawan desperdiciasqa tukuy ima qosqantapis, pero chanta kay Bibliapi imanintaq kay sullk'a wawamanta rispa papasunman tukuy chayta juchallis juchalli tukuy chay juchallisqanta pampachakapusqa, chinkapusqa, imaraykuchus kay papasun nispa nisqa orqhoychis sumaj p'achata, mosoj p'achata, anilluta churaychis, chay zapatusninapis churaychis, ya kunan ruwasunchis sumaj mikhusunchis chay wira wakatapis wañuchispa. Noqa tiyakuspa kani Dios tataj ñawpajninpi. Chanta kay sullk'a wawan jatun bendicionta jap'ispa kasqa, ni jayk'aj juch'uymantapacha ni jayk'aj noqapis chayta experimentaspachu karqani. Kay sullk'a wawan pay tukuchisqa chay porquerizaman, kay sullk'a wawan gastayusqa tukuy qosqanta chay papasunta, chanta khuchis uyaspapis kutirisqa. Chanta pay nisqa noqa nisaj ima nisajtaj wasiyman, imaynatataq kutisqa, mana noqa wawayki jinachu kani, noqa juchallini, uj peonniyki jinalla noqa kutimuy munani nispa. Ajinata yuyarikuytawan pay decidikusqa. Chanta pero papasun imanintaj orqhoychis sumaj p'acha kasqanta y p'achanchaychis, chanta anillutapis churaychis, aswan wira wakatapis wañuchisunchis, imaraykuchus kay waway chinkasqa karqa kunan kutimun nispa, kunan kusikusunchis nispa nisqa kay papasun. Chanta kay sullk'a wawan y karunchakuspa papasunmanta pay manaña mikhuy atejchu sumajta, yarqhayta pay pasaspa kasqa, imaraykuchus khuchista Payqa waj tukusqa. Chay rikhuytawan papasuntari chay llarqhay tukukun ichari tukukun chay manaña manchikuypis kanchu maypis puñunanpaj chay ropan chay p'achan churasqa q'ala thantakusqa chaypis tukukapuspa kan. Pay chanta kutispa kan sumaq p'achayuq kananpaj sumaq qhapaj hina qhapaj runaj wasinman kutispa hina. Chayrayku kay Dios tata imatataq kay parlaway munawanchis kay Biblia niqta kay sullk'a wawan juchallisqa tukuy ima apakapusqantapis q'alata malgastaspa kasqa chanta kutisqa ajinata wasinman. Mana chanta pay uj wajcha runa hinañachu tiyan chujchantapis sumaq k'utukusqa pay ajinata cambiaspa kasqa. Kay Bibliapi nin kay sullk'a wawa tukuy imatapis apasqanta desperdiciasqa tukuy imata malgastasqa pero kay papasun imaynachus karqa chay kuraj wawan nisqa nuqa tukuy tiempo llank'ani qanwan qanwanpuni nuqa kasani nuqaman ni uj animalitutapis quwankichu ñak'akunaypaj disfrutanaypaj pero kunan kay wawayki jamun ajina chinkasqanmanta chay chanta kay kuraj wawan ajinata nispa nisqa chanta qankuna ukhupi tiyanchu juchallej 4, 3, 1 mana kanchu. Mana qankuna juchallinkichis chay mana jamuy atinkichismanchu kayman. Kay Biblia ukhupi sunqunta rikuchispa kan nuqanchis allin juchallispa allin juchallispa uj kutirin chayri watiqmanta kunan wawa hina tukuy imatapis recuperaspa kan sumaq p'achata churaykuy anillutapis churan uj sumaq zapatutapis chanta uj wira wakata ñak'aspa wayk'urikuspa sumaq kusikuywan. Bibliapi ajinapis qillqasqa kashan kay Coreapi pischa creenkichis Jesuspi chay nuqa juchayuqpuni kani 12 watasta 13 watastapis juchallawaqpuni chayqa wañuqtinpis tiyaqtinpis kawsaqtinpis kay pachapi juchallawaqpuni chayqa rinqa infiernoman. Nuqanchis chay Dios tatapi creenchis chay Apocalipsis nisqa a ver kikinchu manachu ñawpaqmantapacha Apocalipsiskama kikinchu manachu chay papasu chay rikhurispa kan chay niytachu munan pichapi creenchis chayta chay Dios tatapi creenchis chayta jamunchis Dios tataq ñawpaqninman chay kunan tiyapuwanchis chay ropa chay p'acha chay gas mana mana chay llarqhaspa ajina pasachispa ajinallatachu saqenqa mana pay ninqa urqhuy sumaq p'achata churayku anilluta chakisninmanpis churaykuy chay zapatusta ninqa chay wira wakatapis ñak'aychis nispa. Chayrayku chay kuraj wawa rabiasqa kasarqa imaraykuchus chay maldito hermanoy kutimuspa tukuy qusqantapis gastayuspa ima kutimuytawan kunan nuqamantaq ni uj cabritutapis quwanmanchu kasqa nispa rabiakusqa kay papa kay kuraj hermanon papasunpaj. Ari cierto hermanos qankuna juchallispapis imapis karankichis juchallispapis kankichis nuqanchis ari maqanakunchis chayrayku nuqanchis sapa kuti chay ch'aqwaypi chay Uj enemigoj lado ñawpajninpeqa kutimuspa, pero Dios tataj ñawpajninman. Entonces kay sullk'a wawa jina kanchis. Chayrayku kay papasunman nisqa nuqa juchallispa kani cielowan qanwan ima. Mana nuqa wawayki sutikunaypaj jina kanichu. Nuqa uj llank'aj runa jina peonniyki jinatapis jap'ikapuway nispa nisqa. Chay Incheon nisqa chay ladopi bibimbap nisqa chay sumaq sumaq riqsisqa. Chay Chon nisqapi llaqtapi mezclanku. Chayrayku ninku bibimbap de Cheongju nisqa. Imaraykutaq allin riqsisqa chay bibimbap Cheongju nisqa? Uj rispa kay Cheongju nisqaman allin hatun chay chaypi tukuy verduras jina mikhunku chaypi ninku bibimbap Cheongju nisqa. Chayrayku chay chay uj chhikallan tiyan waq ladopi. Chayrayku chaypi tiyan chay chaypi kikinchu manachu uj jinachu. Imaniwankichistaq? Pitaq nin allin kusa nispa. Kay wawan sumaqta trataspa kan. Ajinachu ma ajinachu. Nuqanchis mana riqsisanchischu ujta. Nuqa iglesiapi kaspa disculpariwaychis. Huch'uymantapacha nuqa rispa karqani iglesiaman. Primariapi kashaqtiy pastor iglesiamanta tukuy niq kayku pastor niwaq kayku tukuy qankuna arrepentikunaychis tiyan huchaykinchismanta y perdón mañakunaychis tiyan nispa. Chanta kaypi mana ninchu nuqanchis willananchis arrepentikunanchis. Kaypi nin nuqa papasuy huchallispa karqani mana wawayki hinachu sutikunaypis tiyan nispa nin ajnata in. Pero kay palabra kaypi rikhurin chay nisqapis ajinata papasuy nuqa huchallini nuqata uj llank'aj runata hinapis hap'ikapuway nispa nisqa pero papasu imanintaq? Urqhumuychis sumaq p'achata churaychis uj anilluta chay dedonman y chay chakisninman ima chayrayku chayrayku kay kuraj hermanon kasqa celoso envidiakuspa ima nuqa askha watata sirvispa karqayki nuqa desobedece ni hayk'aj desobedecerqaykichu pero qan ni uj cabritotapis quwankichu nuqa amigosniywan chayrayku kunan kay sullk'a wawayki kutimun rameraswan ima puñuyakamun waq warmiswan ima kunan qan kutimuqtin qan wañuchisanki uj uj sumaq wira wakatapis nispa. Chayrayku pay chinkasqa hina chinkaykuytawan chanta tiyaspa karqa paypaq munasqanta ruwaspa karqa pero nuqanchis imaraykutaq mana ajnata nuqayku ajnata ñawirispa kay Bibliata Nuqaypata tiyapuwarqa allin huchay nuqa Chay pastor waj iglesiamanta niwasqa karqa noqanchis willasunchis huchallisqanchis imatachá chay arrepentikuspa perdón mañakuspa, entonces pichaspa kasunchis huchanchista, pero sapa día pasaqtin huchanchis astawan yapakuspa hina kaq. Chayrayku nuqa uyarispa kay sermonta pastor niqtapis, chayrayku nuqa ñawiriq kani Éxodo, Levítico nisqata ñawirispa karqani kay Bibliamanta. Chay Musuq Testamentowan Ñawpaq Testamentowanqa 808 capítulos nisqa tiyan. Chayrayku 3600 minutos nisqapi chayta ñawirispa kanchis tukuy Musuq Testamentota kay Bibliamanta. Chanta nuqa ñawirispa Bibliata tukuchispa ñawiriyta tukuyta uj semanapi tukuchisunman. Maskhataq kanku chanta chay Musuq Testamentota ñawirispa tukuchispa iskay kutita, kinsa kutita, tawa kutita ñawiriq kani. Kunan sermonninwan pastorpata nuqanchis willaspapis huchanchista huchachakusqanchista mana chay pichakuy atirqachu. Nuqa kay Bibliata leeq kani wataqmanta ñawirillaqtaq kani, wataqmanta ñawirillaqtaq kani. Chanta allin sumaq chay libro Génesis nisqapi, Éxodo, Levítico nisqapi. Chay Levítico tawa ch'iqllaynin ujpi nin allin sumaq k'acha kay palabra. Chay ofrenda niqta chay huchamanta chay manapis hina kanmanchu karqa. Chay Levítico tawapi sacerdote chay tawa lugarpi mana nuqa liderchu karqani. Nuqa karqani lider, nuqa ñawirispa kaq kani, chanta huchata ruwaspa chay Levítico tawa 27 ñawpaqpi nin pillapis huchallaqtin chayqa uj pastor uqsuparqan yuyaychakunkichu tukuy Bibliamanta nispa. Mana, mana. Nuqa as uj kuti uj kutillata sumaq yuyaychakuq kani chay mandamientos nisqa picha imatacha ruwanqa huchallispa chay huchalliqkuna chay huchanmanta ruwaspa kanman chay ofrendata chay makinta churayuspa chay ofrenda pataman y chaypi hucha pampachakuspa kanqa imataq kay kaspa kan uj pastorpi pastorman tukuspa chay anciano ajinachari uj diaconoman chayaspa churallankutaq makinkuta ichari chay cabrito conviertekuspa pastorpi imaraykutaq payman churananku tiyan chay makinta mana kayta atarqanichu allin sumaq uj cosa nuqa ñawirispa ñawirispa ñawiriq kani kay Bibliata wataqmanta y nisqanta kay Bibliapi kay Dios tata ruwaqtin runata ruwaspa kasqa runatawan warmitawan uj ujllata parejata hina mana qharillachu kanman qharilla kanqa chayqa uj tiempomantaqa kay mundo mas allinchu kanman chayrayku uj warmitawan ruwaspari. Chay palabranta Dios tatajta yuyanchana tiyan. Chay mana paypata kanan tiyan compañanan uj warmis kay allin animalesmantapis tukuypi tiyan chay parejitan. Chayrayku kay palabra Bibliapi tukuy imallapis tiyapun parejan. Uywaykunamantapis tiyan chay parejan. Kay tiyapojtin kay compañeran nisqa, imaraykutaj churanan tiyan chay makinta. Noqa churasaj kay versiculoman jina chay. Noqa entiendey atisaj nispa Levítico 16 nin chay compañera churasqanta ñawrispa karanchis. Chayta qhawarispa, chayta qhawarinaypaj, entiendenaypaj uj watata tardakorqani. Chay Aarón nisqa churayonqa makinta chay macho cabrío nisqaman y tukuy juchastataj willaspa kanqa chay pueblo de Israel nisqamanta. Kaypi willaspa kan makita churayuspa kan chanta nin kay palabrapi nin tukuy ruwasqanta parlanan tiyan chay wawas Israelmanta nin. Chanta chay tukuy juchachakusqasninta chay rebeliones nisqatapis churanan tiyan chay macho cabrío nisqaman makisninta churaytawan. Chayrayku chay macho cabrío nisqa chay cordero nisqa noqanchis lugarninchispi wañuspa kasqa. Chay uywa mana juchayojchu. Noqanchis mana wañuy munanchis juchanchisrayku chayqa juchanchis rinan tiyan chay uywaman. Chayrayku makista churayuspa payman, entonces chay jucha pasaspa kasqa chay cabraman. Chayrayku Levítico 4pi parlasan chijllaynin 29pi. Chaypi Levítico 16 21pi nisqa kay Aarón churaspa kanqa makisninta chay macho cabrioman willaspataj chay juchachakusqankuta chay pueblo de Israel nisqamanta. Entonces chayman pasapuspa kanqa tukuy juchas. Amén. Kunan entiendespa kankichis ichari imaynatataj noqanchispata juchanchis perdonaspa kanman karqa kaykama. Watejmanta tiyallantaj waj tiyan uj aswan increíble nisqa kay Biblia. Qhawarispa kay Bibliapipis sumaj cosa. Chayrayku imaynatataj wajaspa kan. Kay cabraman pasachispa juchanta, entonces juchanchismanta pichasqasña karqanku. Chay aswan cosa kaspa karqa kay San Mateo 15pi rikhurimuspa kan. Kay Biblia allin sumaj tukuy imapis tiyan compañerayoj. Kunan tukuy imapis runatapis ruwasqa warminta uywaykunastapis qharita warmita jina ruwasqa Bibliapis tiyallantaj chay uj compañeran jina tiyallantaj imaraykuchus makinta churaspa chay juchasnin pasapuspa kasqa wajman. ¿Entiendenkichischu? Chanta mana yuyanchakuspa kay palabra nejta kay San Mateo kaypi yuyarikunchis allin sumaj kay palabra. Kunan día uywa uyarikuspa piensaspa kaspa chaypi mercadoman rinaypaj, piensaspa kaypi kay Bibliapi uj uj tarispa uj compañeranta jina San Mateo kinsapi 13 nisqan Jesús jamusqa kay Galilea nisqa chay Juan Jordanpi kasajtin. Jesús rispa kasqa kay Galilea llajtamanta Jordán llajtaman, chaypi kasarqa Juan. Jesús rispa kan bautizakunanpaj, chantá Juan nispa nin, noqa qan bautizanawaykita qan jamuwanki noqaman nispa Juan ajinata nispa. Chantá Jesús kutichispa kasqa, ah, noqanchis junt'ananchis tiyan, ajina kanan tiyan, imaraykuchus chay justiciata junt'aspa kasunchis. Chay justicia imanaytataq munan, chay juchasapa runa mana juchayojñachu kanqa, achayta niyta munan. Imaraykuchus chay ñawpaj tiempopipis makinkuta churaspa chay uywaman, entonces pasachej kanku juchankuta. Chayrayku Señor Jesucristo Cordero de Dios niyta munan. Imarayku? Imaraykutaj Cordero de Dios nisqa? Imaraykuchus apan tukuy juchanchista. Chayrayku chay tukuy juchanchis pasapuspa kan payman. Amén. Chayrayku Juan el Bautistaman nisqa Jesús, Juan el Bautista nisqata arrepientikuychis nisqa, pero Jesús ni juchallarqapis. Chayrayku Juan el Bautista Juan el Bautista Bautista nisqa, noqata qan aswanpis bautizanawayki tiyan, pero Jesús nisqa qan bautizaway imaraykuchus junt'ananchis tiyan chay justicia nisqata nispa. Ajina ajina ruwakunan as allin justicia kananpaj. Imaynata tukuy jucha perdonapun chay chay junt'akuspa kan chay justicia nisqa. Chay chay noqa jap'ispa karani chay yuyaytaj Espíritu Santomanta chaymantataj noqa yuyaychakuspa piensararqani, ah, compañerayoj compañerayoj nispa. Ah, kunan ajina junt'akunan tiyan justicia kananpaj. Ah, tukuy justicia junt'akunanpaj, ah, Jesusman makisninta churayuspa, entonces juchanchis pasachispa chay ajina kaspa kasqa. Chayrayku San Juan libropi t'aqaynin ujpi chijllayninpitaq 29 ujpi nin, ah, Juan el Bautista rikhurisma, Juan el Bautista rikusqa Jesusta jamusajta karumantapacha y nisqa, ah, kay Corderon Dios Tatajta juchanchista qhechunawanchispaj nispa. A ver, ujllapi ñawirisunchis. Ah, kay Corderon Dios Tatajta juchanchista apaj tukuy noqanchispata wiñay wiñaypaj nispa. Noqanchispata juchanchis pasachisqachu manachu Jesusman. Señor Jesús makisninta churayuspa karqa kay Juan el Bautista, chantá qhawarispa Jesusta imanintaj, ah, jaqay Cordero Dios Tatajta juchanchista qhechuj tukuy noqanchismanta nispa nisqa. Ah, niyta munan, ah, kay Cordero de Dios qhechuj juchanchista tukuy noqanchispata nispa. Noqanchis ñawirispa kanchis Bibliata chayqa, ah, chay Cordero de Dios, Cordero de Dios qhechuspa kasqa juchayta. Amén. Ah, kay Cordero de Dios qhechuspa kasqa juchanta Pastor Oxoparpata. Chayqanchu? Ah, kay Cordero de Dios qhechuspa Kasqa huchanta Mencholi nisqamanta. Aleluya, aleluya. Chay chayrayku churaykuspa makinta Jesusman, Jesustaq q'ipirikusqa apasqa huchanchista tukuy mundomanta. Chayrayku huchan Pastor Oxoparpatapis chinkachipuspa kasqa, pampachaspa kasqa huchan. Amén. Chayrayku Pastor Oxopar siguichu huchayuq manachu? Mana. Imaraykuchus mana huchata ruwanchu, mana chayraykuchu. Suwaspa kasqa papata ñawpaqta nuqa p'inqakuni chay tukuy imata willayta chiqanmantachu, pero kay Pastor Oxoparmanta huchasninta qhechuspa kasqa kay Cordero de Dios. Imaraykus chanta Jesús crucificaspa kasqa kajtin pay tukuytaña pampachasqa huchanchista. Amén. Qankunapis hermanos o qankunapis uyariqkuna huchayuqchu kankichis? Si qankuna ninkichis huchayuq kani nispa chayqa, manchay hatun llakikuyniyuqcha kashanman kay Jesús. Mana nuqa huchayki niqta wañuspa karqani, qhaway kay makiyta imaynatataq clavaspa kawarqanku huchayki niqta, mana huchaykita nuqa pampacharqani, manaña huchayki kanchu. Chaypi picha niq kanku, picha parlankichis, nuqa huchallawaqpuni kani nispa chayqa, chay Diostataq Jesús ruwasqanta manchay llakiypi kanku. Ñawpaqtaña niyki mana huchayuq kasqaykita, amén. Qankuna huchayuqchu kankichis tukuy uyariqkuna? Mana. Qankuna manachu huchallirqankichis? Arí, entonces huchayuq kankichis, pero Señor Jesús pay q'ipirikusqa qankuna niqta. Amén. Chayrayku Pastor Oxopar kayta yachachispa kan tukuy mundoman, kay Israelmanpis cuentaspa kasqa, pero chay runas, chaypi tiyakuqkuna, Jesús wañusqa cruzpi, nuqanchis manaña kanchischu huchayuq, entonces paykuna kasqanku, sumaq kusiy, sumaq kusiy kay día nispa nisqanku. Chayrayku paykuna nisqanku, perdonay kay huchata, sumaq día, sumaq día, tukuytapis Señor perdonasqa nispa. Chayrayku Dios Tata rikuspa kawanchis, nuqanchis kasqanchista, chiqan runas, mana huchasapaqñachu kasqanchis, imaraykuchus Jesucristo t'aqsasqa huchanchista cruzpi wañusqa, chayrayku chayta nuqanchis creenanchis tiyan, chay Jesús ruwasqanpi kunan día askha iglesiaspi yachachispa kanku mana chiqanmantachu, chayrayku perdón mañakusallankupuni, chayrayku hucha mana perdonasqachu kay mañakunchis oracionpi chaywanchu, sino Jesucristo wañusqa huchanchis niqta junt'asqa chayta ruwasqaña, chayrayku nuqanchis manaña huchayuqchu kanchis, chayta nuqanchis creenanchis tiyan, chayta creena. Kay Bibliapi ñawirillasunchis, chay Romanos libropi. Romanos libropi ñawirisunchis, 23 Tarinkichischu? Nuqa ñawirisaq, tukuy huchallispa kasqanku, chay huchalli, chay huchanaqtataq mana hanaq pachaman yaykuy atinkumanchu. Chay 23 kanchis huchasapas, pero kay 24 nuqanchis kasqanchis justificasqasña. Gratis chay Jesucristo nejta. Amén. Noqanchista justificawasqanchejña Jesucristo. Gratis justificawasqanchis, manaña noqanchis huchayuqchu kanchis, Jesucristo q'ipirikusqaña huchanchista, noqanchis kanchis chaynejta kanchis llimphu sunqus, mana huchasapaschu kanchis. Chayrayku noqanchis kasqanchis justificados nisqa wiñay wiñaypaq. Qhawarisunchis chay Primera de Corintios nisqapi 6 chijllaynin chunkapi. Mana ni suwaspis, ni avaros, ni borrachospis, ni maldecinku chaykunata, ni chay suwanku, chay estafadores chaypis mana yaykuy atinkumanchu hanaq pachaman nispa. Chay qhipan versiculopiri nin, ajina kaspa karqankichis, kunan kaspa kankichis mayllasqasña, santificasqasña, justificasqasña, Señor Jesuspaj sutinpi. Imaninta qankuna justificasqasña kankichis, mayllasqasña kankichis. Kaypi imaninta qankuna mayllasqasña kasqankichis, ichari santificasqasña kasqankichis, ichari. Entonces ajina kajtin qankuna siguiychu huchayuq kankichis, mana. Kunan día askha runas, pastores mana ñawirinkuchu kay Bibliata, waj librosllata leespa ñawirispa kanku, kay Bibliapi qillqasqa kasan noqanchis, chayrayku paykuna ninku, noqanchis huchasapas kanchis, chayrayku astawan huchata ruwanchis nispa ninku. Chanta noqanchis ñawirispa kay Bibliatari noqanchispata huchanchis kasqa mayllasqaña, ichari. Tiyan kay Bibliamanta ajina kaq noqa rikuspa agradecesqa kani allinmantapuni. Kay Romanos libropi 4 chijllaynin 25 nisqan entregasqa kasqa noqanchis huchasninchisrayku, chanta pay resucitaspa kasqa noqanchista justificanawanchispaq. Mana kanchu wajta parlananchis, noqanchista niwanchis justo kanki, manachu. Ari, imaraykuchus chay Jesús cruzpi pagasqa huchanchis nispa wiñay wiñaypaq qankuna kankichis justificasqas nisqa. Pero pastor watejmanta hucharillankutaq waj runas, pero chaytapis ruwallankutaq, chaytapis mayllallasqataq nini noqa. Kay tukuyta qhawarisunchis Efesios libropi. Kay Efesios libropi qhawarisunchis. Kay iskaypi Efesios 2 chijllaynin 8pitaq nin, gracia imaraykuchus chay gracia nejta noqanchis salvosña kasqanchista, chay fue chay creesqanchisrayku, mana obrasninchisraykuchu salvo kasunchis, mana gloriakunanchispa. Jesucristo perdonawasqanchisña gratis, solamente noqanchis creenallanchis tiyan. Imaraykus chay cheqan kay Bibliapi ajnata noqanchis creenanchis tiyan, ¿entiendenkichischu? Chay castigo, chay huchamanta Jesús hap'ispa kasqa chay castigota huchasninchisrayku. Kay palabrapi Hebreos libropi ñawirisunchis 10 chay voluntad nejta noqanchis santificasqa kasqanchis, ofrendasqa Jesucristo cuerponta uj kutillata wiñay wiñaypaq, noqanchis kasqanchis santificasqasña. Y tukuy sacerdotepis Sapa día ministraspa ofrecespa kashanku wañuchispa uywaykunasta, chay llanthun Jesucristo mana mayllanchu wiñay wiñaypajchu. Chanta Jesucristori wiñay wiñaypaj jamuytawan pay ofrendasqa kawsayninta kay sacrificakusqa wiñay wiñaypaj llawarninta jich'aspa chay altarpi, chay altar cielo nisqapi, imaraykuchus tukuy cielopeqa tukuy ima wiñay wiñaypaj kaypi kashanchis. Chayrayku noqanchispata juchanchis pampachasqa mayllasqaña kasqa wiñay wiñaypaj. Entiendey atinkichischu imaraykuchus pay uj kutillata wañuspa kasqa sacrificakusqa juchanchisninchirayku uj kutillata. Chayrayku enemigon Jesuspata pitaj pay crucificaspa crucificakusqa juchanchisrayku, pero chay enemigon Jesuspata imata kay Hebreos chunka ichikllañin 14yojpi nin pay ofrendasqa kawsayninta noqanchista ruwananchispaj cheqan runasta. Dios Tata ruwasqa kayta noqanchis nejta qan kanki santo, qan kanki mayllasqaña, qan kanki manaña juchasapachu, ajinata nin. Qan cheqan runa kanki. Kayta nispa niwanchis Espíritu Santo kay pacto nisqata kay sonqonpi qelqayuspa kan chayta. Chayrayku Hebreos 17yojpi nisqan ni jayk'aj noqa yuyarikusajñachu qankunaj juchallisqaykichista. Chayrayku Hebreos 10 18 18yojpi nisqan may manaña kanqachu waj ruway kay juchamanta. Chayrayku Jesucristo nin tukuy juchaykichis qankunajta perdonasqaña nin. Pero qankuna ninkichis juchallawajpuni kani chayqa, entonces chay pantasqaña. Chayrayku creenaykichis tiyan qankuna chaypi y mañaychis nispa Señor noqa kani ch'ichi runa, pero qan noqata juchayta pampachanaykirayku qan wañusqanki cruzpi. Chayrayku niychis qankuna noqa kani llimphu santificasqaña, llimphuchasqaña juchanchista. Ajinata mayllasqa pay juchanchista llimphuchasqa ima tukuchipusqa chay juchata pay cruzpi. Uj pastor Coreamanta, pastor Oxopar secta nispa nisqa. Chayta uyarinkichis chayqa mana pay cuenta qokuy atinkuchu, mana yachankuchu chayrayku. Mana noqa Corea llajtallapichu predicani, Estados Unidospi, Latinoamericana nisqa llajtapi, tukuy anunciaspa kashanchis tukuy mundoman kay palabrata. Kay mundo enteropi tiyan askha runas, millones. Noqa rispa karqani uj runa rabino nisqawan Israelpi. Kunan agradecespa kayku imaraykus uj sonqollawan creespa kanchis. Noqanchis imamantataq sirven Jesús mayllasqanta juchanchista. Kay Bibliapi nin pay pampachawasqanchisña mayllawasqanchisña juchanchista. Chay pueblo de Israel, ciertochu chay Jesús mayllasqa juchanchista, pampachasqaña, chinkachipusqaña juchanchista. Chay llawarnin Jesuspaj llawarninrayku noqanchis kanchis pichasqasña juchanchismanta. Entonces allin agradecespa kayku chaymanta. Chayrayku chay wata 1962 nisqapi chay 7 día octubrepi noqa horas mañakuspa karqani allin waqaspa kaq kani juchaymanta, pero chaypi nerqani manaña kapuwarqachu juchay. Chanta noqa nej kani iglesiaman jovenesman manaña juchay kanchu, pero paykuna niwaj kanku bullying nisqata ruwawarqanku, imaynatataq ma juchayki kanmanchu nispa. Chayrayku noqa misionero ruwaspa chanta Cotón nisqa llaqtaman, Champalí nisqa base militar nisqamanpis predicaj rispa karqani, chanta cuartelmanta lluqsimuytawantaq trabajoman kutispa chanta anunciaspa karqani evangeliota kunan mundo enteropi anunciakuspa kasan kay evangelio. Ñawpaq kutillapi presidente Brasilmanta tarinakuspa karqani. Fui invitasqa karqani chaypi rispa. Chanta uj hatun iglesiaman rirqani. Chaypi nispa nirqanku 8000 hina tantakunku nispa. Chanta hamuspa karqanku 2000 pastores. Chayrayku presidente iglesia nirqa kay iglesia nispa nirqanku hamuspa hamuspa yachachiwayku kay evangeliomanta nispa. Chay iglesiapis tiyallantaq Japonpi chay miembros pastores chay Japonpi contactakuspa karqa chay pastores noqanchis kanchis ujlla chay ñawpaqman campañata ruwaj riy munani kay mundo enteropi kay cruz Jesuspata mana uj fracasachu mana uj fracasochu karqa noqanchis juchanchista pampachananpaq pay llawarninta jich'asqa chay altar cieloman chayaspa ima kasqa chay cielopiri wiñay wiñaypaq yachakuspa kan noqanchis juchanchis pichakusqa wiñay wiñaypaq manaña kanchu juchanchis. Askha pastores hamuspa karqanku kayman kay exterior uyarispa askha runas ujlla kay 2000 pastores hina uyarispa karqanku chay predicata uyarispa ujlla kaspa karqayku kay palabra nejta. Chayrayku Dios tata kay palabra nej kay palabra ukhupi ya Dios tata qowasqalla karayku. Qankuna ninkichis ma noqa juchasapa kani nispa, entonces qankuna niy munashankichis Jesús fracasan nispa, mana Jesús fracasanchu cruzpi wañuspaqa. Chay qankuna ninkichis mana noqajta juchay kanchu creenkichis chayqa, entonces hanaq pacha llaqtaman yaykunkichis. Chayrayku runasmanpis willaspa kaychis imaynatachus Jesús juchaykichista mayllaspa kasqa. Chayrayku Bibliamanta yachaspa sapa familiaykichismanpis parlaspa kaychis salvacionta hap'inankupaq. Noqajta papasuy wañupuspa karqa nispa nirqani papasuyta creenanpaq qhipanllata papasuyman nispa. Chanta cumpleañosnin amigoypata noqa mana tomaris chay mas allinchu kanman. Ya watejmanta qhipan otoñopi imaraykuchus amigoypata kaponqa nueran nispa ajinata niwaj. Chanta hermanoy cuidasarqa papasuyta chanta rispa kasqa Japonman. Imaraykutaq rirqa Japonman? Chay wasita ruwanaykupaq watejmanta. Entonces chay uj tiyuyri sumaq qolqeta ganaspa karqa. Manachu yanapaykuwan manachu yanapawankiman construyta wasita nispa. Mana yanapaykimanchu nispa. Chanta uj empresaman rispa entonces 10 kutistawan Coreamanta nisqa pagaspa kasqa. Chay Japonpi chanta tiyun qospa kasqa uj alojamientota chanta Japonman ripusqa kasqa chanta noqawan discutirqayku chanta parlaspa karqa noqa nirqani papasuyta qhawasaq nispa. Chanta papasuy unqusqa kasarqa chanta noqa nej kani creenayki tiyan Jesuspa nispa. Chanta kay Unsu nisqa karqa wawaypata sutin. Rispa karqayku warmiywan uj cuartoman chanta kaporqa allin asi. Chay mana reaccionay atirqanichu chay ácido nisqa yawarta ima urqhuchimuq wijsanmanta. Chanta vomitaspa karqa chanta chayta nuqa rikuspa kay esposoy kay papasuywan nuqa nispa karqayku pichaspa karqayku tukuy yawarta chanta churaspa karqayku sumaq colchonta chanta qan ripunki kay mundomanta chayqa nuqayku rikhuy munayku grabaspa karqayku uj grabadorata uj día nuqayku kay grabadorata churasqayku qampata nispa. Chanta pay nerqa tukuy último uj horata jina parlasqa chanta parlaytawan último nuqa wañusqa chayqa p'ampawankichis chay monte qhepa chaypi nispa. Chanta chay señor Kim nisqa payta yanapaspa karqani juch'uymantapacha mana pay nenqachu. Chanta nuqa tapurispa karqani watejmanta papasuy qan wañupunki chay ajnata niwasqayku mamaypaj ladunpi p'ampasqayku cuerpoykita ajnata churasqa ari ajnata ruwasqayku pero espirituyki maymantaj rinki nispa. Chanta nuqa riy munani cieloman pero allin tardeña ajnata pay parlaspa karqa ajina sumaq llakikuyniyuq parlaspa karqa. Chanta nuqa wawan kaspa papasuypata nuqa parlapayaspa karqani papasuyta chanta kay nuqa sapay nuqa kayta yachaspa kani aswan kay jucha pampachasqaña kasqanmanta chayrayku Jesús nuqa willaspa karqani papasuyta imaynatachus Jesús pampachasqanta cruzpi wañusqanta chanta imaray gracias Dios tataman pastor kasqaymanta entonces papasuyman willaspa karqani pay cieloman rispa kan. Ah, gracias Dios pay mapay cruz nerqachu cruz nispa nerqa entonces pay yachaspa karqa y creespa karqa janaj pachaman ripunanpaj. Chayrayku papasuy chaypi creespa kasqa salvo kasqanta creesqa mana juchan kasqantaña chayrayku agradecespa kayku chayrayku waqarikuytawan kusisqa kasarqayku imaraykuchus papasuyku cieloman risarqa. Nuqa pastor kaspa nuqa pastor kasqaymanta papasuy salvación jap'iqtin manchay kusisqa kasarqani chayta. Chanta ambulanciata wajaspa kunan p'ampanayku tiyan. Chanta qayna Daegumanta jamusajtiy uj kuti nuqa sayk'usqa asina kaj kani viajasqaymanta. Chanta nuqayku waqaspa takirqayku pay amigosniy karqa phisqa wajankichismanchu tukuy chaykunata wajaspa karqayku. Papasuy nerqa kunan creeni Jesuspi kay waway Noqa risaj ñawpasaj kay hanaj pachamanta uj lugarta wakichinay yanapanaypaj wakichiyta jaqaypi suyasqaykichis noqa qankunapis creeychis entonces suyasqaykichis jaqaypi nispa chanta wañupuspa karqa chayrayku agradecesqa karqayku tukuy kallpaykuwan askha runas huchasta hap'inan huchankumanta salvacionta hap'inankupaj mana riqsiy atinkumanchu tukuyta huchanchisnejta wañuq wañusqa chay hucha pay hap'isqa chay castigota noqanchisnejta noqanchisrayku perdonasqaña kanchis amen chayrayku noqanchis creenanchis tiyan chaypi pichá ninkichis noqa huchayllawajpuni kani nispa infiernoman ripunkichis chayrayku huchaykichis chinkapunña pampachakunña manaña huchayojchu kankichis amen mana unaytañachu kawsasunchis kay hanaj pachapi noqapis edadniyojña kani no sé ima ratus noqa kay may mana maqanakunanchischu tiyan pichus ñawpajtaraj rinqa chayta chay huchay perdonasqa kananpaj ama qankuna rikhuychischu ah noqa huchasapa kani mana ch'ichi kani nispa pero Jesús huchaykichista mayllanña q'altunta cheqanmanta huchanta pastor Oxpapatapis mayllaspaña kan chayrayku mana noqa ni imatapis ruway atinichu chayllata niy munaykichis kunan día askha runas qayna watapis kay mundo enteropi anunciaspa kani kay evangeliota Dios tata yanapawan kayta ruwanaypaj qankuna entiendespaña kankichis ichari leenkichisña Bibliata chayrayku qankuna willankichis waj runasman chayqa bendición kanqa orasaj Dios tatay qanman agradecespa kayku noqayku hap'iqanayku karqa chay castigota huchaykurayku pero Jesucristo cruzpi wañuspa salvaspa kawayku noqayku manaña huchasapaschu kayku kayku cheqan runas justos nisqa chayrayku qan sacrificasqan gracias chaynejta chay feynejta noqayku rinaykupaj khuska Señorwan kay campaña nejta q'aya kanqa ima bendecispa kawayku chay graciaykita jaywarispa kawayku chay kusikuytapis huchaykunejta pampachasqa kasqanmanta mañakuspa kayku Jesucristo sutinpi amen ch'isiman watejmanta tinkullasuntaj.